dyma fi nawr yn barod i garlamu trwy gwpl o rhagor o ganrifoedd hanes Cymru. Y tro hwn, o'i'n mynd i fynd mlaen o'r cyfnod ôl Rufeinig, yr oesoedd cynol cynnar, mewn i'r oesoedd cynol ei hunan. Ac o'i'n gwneud hynny gan gofio tesa pethau wahanol, fyddwn ni ar hyn o bryd yn ymarfer yr darn llefaru ar gyfer y Steddfod Genedlaethol. A darn llefaru a ddiwsydlenni yw Tini, gan yr athro Emyr Lewis, y bardd Emyr Lewis, cywydd hynod o ddifyr, cywydd hyfryd, sy'n olrhain hanes Cymru o'r cychwyn cyntaf, ceidwaid Ynys y Cedyrn, hyd at heddi, a'n senedd, a'n tŷ balch yn Winterbai. Ac yn thema'r cywydd yw taw cenedl y gynnen yw'r Cymru. Cenedl sy'n hoffi cwmpo allan ymhlith i gilydd. Ac o'i'n petryso rhag dadlau gydag chyfreithwr ac athro yn y gyfres ar ben hynny. Ond o'i'n barod i wneud, achos o'i'n teimlo bod y syniad yma bod ni'r Cymru yn arbennig am gwmpo allan ymhlith yn gilydd, am y cynhennu, blin cynhennid yma, bod hwn yn, wel, wedwn ni sarhed arno ni. Oherwydd, falle yn bod ni yn cenedl oedd yn licio ymladd a ffrio ymhlith yn gilydd. Ond ydyn ni'n wahanol yn hynny i bobl eraill. Ac o'i'n mynd i gadael y cwestiwn yna gyda chi, gan feddwl bod fi'n mynd i arwain chi nawr trwy gyfnod yn sicr oedd yn gyfnod o ymladd a chwaralau a chwmpo meth. Ac i fod yn deg i'r athro Emyr yn ei gywydd, dyw e ddim yn talu gormod o sylw i'r cyfnod yma, cyfnod oesoedd ceno. Am fod e'n gwybod falle bod yr busnes yma o gwmpo meth yn gyffredin ar draws Ewrop ar y pryd. O'r cyfnod pan ddirywiodd yr Ymerodraeth Rufeinig, i chi'n gweld cyfraith y cleddyf yn reoli popeth. Oedd pob cymdeithas ledled Ewrop wedi sefydlu ar yr egwyddor Treched Treisia Gwaned Gweidda, ac oedd yr un gyda'r chleddyf hira a'r fyddin fwyaf a'r lwc gyda nhw hefyd. Nhw oedd yn debyg o gael y llaw ucha ar bawb. Ac oedd yn gyfnod pan oedd y llaw pob un erbyn pawb arall. Ar hyd am ganrifoedd hir. Allwch chi ddim yn gweud bod yna heddwch sefydliedig mewn unrhyw wlad yn Ewrop am ryw 700-800 mlynedd o ddiwedd yr Ymerodraeth Rufeinig tan dywetwch, os ni'n mynd yn bellach mewn i'r ddeunawfed ganrif lle tebyg, pan sefydlwyd rhyw fath o gyfundrefn o wladwriaethau ledled Ewrop, a rheini wedi seilio ar gyfraith o threfn yn fwy solid nag oedd yr cyfnodau cynharach, ac oedd llai o gwmpo allan ymhlith teuluoedd brenhinol ymhlith ei gilydd. Felly dyma yn beth wedyn ni am ymcaniaeth i yn ehongliad i, o'i'n mynd i osod yn erbyn yr athro Emyr a'r Emyr hefyd, a gweud bod fi'n anghytuno gyda'i ddadansoddiad ac gweud fe'n gwarth ar i'r Cymru yw yn syrhau ni fel cenedl arbennig o gynhennus. Cenedl gynnen, ie, falle, ond diwcs, oedd wedi edrych ar y lleill. Felly, mlaen ni i edrych falle am dripyn bech ar y lleill. Nawr, o'i ddim ni gwadu am funud bod Cymru wedi gweld llawer iawn o ymladd ymhlith y Cymru, ymhlith y gilydd, Cymru yn erbyn y Llynwyr, yn erbyn y Gwyddelod, yn erbyn y Saeson, ac yn erbyn Normanniaid am ganrifoedd. Ond dyna beth oedd drefen pob gwlad yn Ewrop ar y cyfnod yna, y cyfnod o ymladd ac o reilandeb ofnadw, a bywyd byr a bywyd peryglus dros ben i bawb. Oni bai bod chi'n byw mewn cwfaint, neu bod chi'n byw fel rhyw fath o pererin, neu yn cadw chi'n ar wahân o wrth y byd, mewn i'w les fach yn y bryniau.
Radus o lle pwy wyr. Na'r unig heddwch chi'n dipig o gael a oedd hwnna'n ddigon ansicr. Ac arwydd o hynny yw'r ffaith bod gen i gynifer o gestyll yng Nghymru. Oherwydd mae gyda ni dros 500 o gestyll Twmen y Beili. Math o gestyll o'ch chi'n gallu codi yn glo iawn. Pridd wedi cael ei droi'n domen a'r ffos o'i chwmpas hi a ffens yn amddiffyn a tŵr pren ar ben y domen a falle ffens ehangach o gwmpas y beili ar gyfer cadw anifeiliaid. Mae dros 500 ohonyn nhw yng Nghymru. A mewn mannau lle oedd y ffin yn gofod cael ei amddiffyn yn gyson, chi'n cael llawer iawn ohonyn nhw. Felly bore yma, oedd wedi mentro ymhellach na'r 5 milltir, oedd wedi mentro mor bell a chyrlion Caerdydd. Ac oedd wedi bod i Bentre Porth neu Rhadir, lle chi'n gweld ochr draw'r afon Tef, ar y bryn i chi'n gweld Castell Coch. A mae unrhyw un sy'n mynd ar lawr yr M4 yn gweld Castell Coch yn gyson, ac of gwrs yn edmygu harddwch chi, achos mae hi yn hardd. Pwy mor hanesyddol gywir yw hi, cwestiwn arall yw hynny, achos yw ramant Victoraidd yw'r llawer o'n syniad ni yw'r chivalry yr oesoedd canol. O'n sefyll ei ddechrau yn Rhadir ac yn edrych draw sydd ar Castell Coch. Tu ôl i fi, mae yna lot o god. Ac o'n gwybod bod yna gastell arall yn y cod myna, Castell Pentre Porth, y castell oedd fel Castell Coch, siŵr o fod, yn cadw'r ffin rhwng y blaenau lle oedd y Cymru'n byw, a'r fro lle oedd Normaniaid wedi sefydlu erbyn yr 11 ganrif ar 10. Ac dylsyn ni, a wedyn mellach draw wedyn, Siarw Baina. A myna yng nghysgod yr M4 heddi. A ddim tawdiad carreg o Castell Coch, mae Castell Twmen y Beili arall. Ac chi'n gallu dringo'r domen fyna, a chi'n gallu gweld pwy mor serth oedd y tomeni hyn. Ac ar cestyll fel yna, mae pob castell mawr yng Nghymru wedi cael ei sefydlu mwy neu lai. Rai beth arall, ond nhw fe. Mae'r domen i weld yn glir iawn tu fewn i furiau Castell Caerdydd, ac o fewn Castell Caerdydd ac o fewn Castell Coch, fe welwch chi y breuddwyd ramantus Victoraidd o harddwch a ni'n gwybod ramant a chwedloniaeth yr oesoedd canol yn cael ei cyfleu yn hardd iawn mewn lluniau a ffenestri a pob math o addurn, cadeiriau, oesoedd canol, bethau, gwyliau, oesoedd canol, a bethau felly. Ramant rhyw ffantasi, Victoraidd. A achos bod yn llyfrau hanes ni wedi ysgrifennu ar y cyfan yn oes Victoria, oes pan oedd syniadau y Cymru am eu hunaniaeth nhw ac am gwerth i diwylliant nhw a'i iaith nhw pan oedd hynny'n cael ei damseilio'n gyson gan bethau fel Brenin y Llyfr Gleision a chan cyfundrefn addysg a llyfrau Saesneg oedd yn creu rhyw fath o ddelwedd o Loegr ac ymerodraeth Brydeinig fel uchafbwynt diwylliant a hanes. A mi wnaethon ni Cymru prynu mewn i hwnna. Ond yn yr oesoedd canol oedd y peth dal yn y fantol. Ac oedd rhaid adeiladu cestyll i amddiffyn y tir oedd Normaniaid wedi cimpio oddi wrth y Cymru. Ac oedd yr Cymru yn ennill y tir mynol ac oedd fel ymladd. Ac meddwl nawr am y busnes yma bod ni'n cwmpa meth ymlaeth yn gilydd. Edrychwch chi ar hanes, beth wedwn ni, goresgyniad Lloegr yn 1966. Os oedd y Cymru'n cwmpa yn gyda'i gilydd, beth wedwch chi am Harold Godwinson, brenin etholedig Lloegr, oedd yn disgwyl ymosodiad gan William o Normandy, ac yn clywed bod ei frawd Tostig, wedi dod draw gyda brenin Llechlin i ymosod arno fe lan yng Ngogledd Lloegr. A bu rhaid i Harold arwen i fyddin lan i Bont Stamford i ymladd yn erbyn ei frawd. Fe ges Tostig a Harold brenin Llechlin i lledd myna, bu rhaid i Harold Godwinson fynd lawr wedyn i dde Lloegr i amddiffyn i deyrnas yn erbyn Gwilym.
a cholli dydd, wrth gwrs. Ond na chi, doi frawd yn cwmpo mes. Gwilym, un i blentyn oedd e, ond oedd ganddo fe drimeb, oedd e'n gwybod y peryglon, oedd e wedi gosod rhyw etifeddiaeth cadarn iawn, rhyw drefen bod meb henna yn cael y tir oedd e, Gwilym wedi etifeddu, na drefen normalaidd, yr ail feb yn cael Lloegr, a'r trydydd meb yn cael swm sylweddol o arian. Beth i gweud oedd bod y brod wedi troi am ei gilydd, ac oedd un wedi cael ei garcharu, Robert yr hyn henna wedi cael ei garcharu yng Nghastell Caerdydd, yn ôl blynydde, yn garchorodd i frawd ei hunan. A chi'n gwneud bod y Cymru yn gynhennus. Wedyn, Harry, y trydydd meb, William o Garysgynw wedi ennill dydd, wedi curo i frwydr, felly wedi lledd un nhw, pwy oer yn cael rhannu'r llall yn sicr. Ac fe foddwyd i unig feb a fe bu raid iddo fe drio gael y normaniaid, i ddeiliad i dderbyn i ferch Matilda fel brenhines ar hynny. A fe eith yn rhyfel cartre. Ar ôl marw Harry, rhwnt Matilda, a'i chender hi, Steffan o Boloyn. Nes i meb hi yn y diwedd Harry'r ail, trwy gytundeb, etifeddu y teyrnas i fam a'i dydgu, a dod yn frenin Lloegr, a rannau heleth o Ffrainc hefyd, trwy etifeddiaeth a thrwy briodas. Ac fe, mor hanes trwy hanes, o gwrs, Harry'r ail, ond ar y llaw arall, oedd e ffili cadw'r heddwch rhwng i blant ei hunan. Fe eith nhw, eith ei feibion ei ryfel â'i gilydd. Fe eith ei wraige i ryfel yn ei erbyn e. Oedd ei wraige yn y carchar gyda Harry'r ail am ddefnyddau maith. Oedd ei feibion e wedi cwmpo mes, a oedd e yn gyfnod o rhyfel ac o gynnen teuluol o ddewn teulu brenhinol Lloegr mewn y trydydd ganrif ar ddeg. A wedyn gysyn ni'n ymlaen am hynny. Ond wy'n teimlo bod popeth yn hanes pob gwled yn Ewrop ar y pryd yn dweud wrthon ni bod pob cenedl yn genedl y gynnen. Cenedl o ymladd, o gwmpo mes, o dwyllo, o greulondeb, o rhyfel barhaus. A hynny'n rhyfel rhwng teuluodd a'i gilydd, a'i lod yr un teulu yn ymladd dros y goron. Wedi'r cyfan, os chi'n dod lawn i gyfnod diweddarach fydd, beth yw rhyfeledd o'r synod. Ond cwmpo mes rhwng etifeddion Edward y Trydydd, Brenin Lloegr, i ddisgynyddion wedi cwmpo mes gyda'i gilydd. Roedd Harry'r seithfed yn ennill Bosworth yn rhoi ddiwedd ar flynyddoedd o ryfel deuluol. Oedd Elizabeth i oeres yn gorfod ddienyddio i chynithau Mari Brenhines yr Alban, oherwydd oedd yna rhyfel efo ni'n etifeddiaeth myna. Felly, o'i ddim yn teimlo bod ni'n gwneud cyfiawnder yn hunan trwy ystyried bod ni'n arbennig am gwmpo mes. O'i'n meddwl bod sol cenedl arall mynd i gwmpo mes. A wedyn wneud. A o'i'n meddwl bod hwn, yn gwaith, yn deillio rhyw awydd i'n tynnu li lawr, neu ni amen hunan. A o'i'n mynd i edrych ar un enghraifft arall o ryw ffug hanes i fi sydd yn ein cam y tro hwn am menywod. A fel yn gweud, yn oes Victoria, fe ges lot o'n llyfrau hanes neu ysgrifennu, ac yn sicr oedd rhyw stereotypo sydd yn dod lan yn hanesyddol cael ei greu. Ond mae'r hanes am y dywysoges nest yn mynd nôl i'w chyfnod hi hunan. Mae hi eto yn perthyn i gyfnod y cestyll Tomen y Beili, y cestyll Pridd a Cherrig yma, ac mae hi oedd hi'n ferch i Rhys ap Tewdwr, Brenin, tywysog dy Heibarth, rheolwr dy Heibarth. Fe ges ei ledd mewn brwydr yn 1993 yn erbyn hanner cyntaf eto, ac fe ges nes i chipio a mynd yng ngofal y brenin, oedd hi'n ward y goron i lys y brenin. A yno bu hi yn cael ei thrin fel tywysoges. Ond bod Brenin Lloegr wedi dewis mynd â hi i'w wely fe. Pan oedd hi'n rhyw 40-15 plentyn yn y llychled ni, a gen i meb iddyn nhw, Harry ifanc, ac yna i rhasiodd i mlaen at ei ffrind a'i ffriodydd hi, at ei ffrind agos Gerallt o Windsor, Constable, Penfro. Felly eithpwyd
aeth nes lawr gyda'i gwrdd newydd hi, dipyn o'r henach na hi, i'r wled lle oedd ei sed yn dywysog. A myna oedd hi'n geni plant i'r Norman arall yma. Ac gipiwyd hi gan ei chenber hi o yna Cwdwgan o Bywys yn 1919, rhyw pryn 6 mlynedd ar ôl iddi briodi Gerard. Fe gipiwyd hi nôl wedyn gan Normaniad. Bu'n farw Gerard, nath hi priodi eto Norman arall. A fe ges i trydydd partner, cyn marw yn gymharol ifanc, tua 1935. Ac trwy gydol yr amser yma, bod y llyfr diweddara amdani yn sôn amdani fel The Seductress of the English, byddwn ni yn dadle a un oedd yn dewis hyn, neu un oedd yn cael ei gorfodi i eni plant i'r arglwyddi newydd yma yng Nghymru, bydda gallu alw ar ffyddlondeb a thengarwch y Cymru am fod gwed brenhinol deheubarth yn rhedeg yn ei gweithiennau nhw. Felly, o'i meddwl bod dylwn ni edrych eto ar yn hanes ni, edrych eto ar y ffordd i ni yn ystyried yn hunan ac yn gweld yn hunan, yn sicr yn y ffordd ni'n gweld yr oesoedd canol. A o'i mynd len pyn bech nawr mewn amser, a mynd â chi eto i Gastell Gofyn y Feili, oherwydd o'i mynd nôl i Bentre Gelli Ger, achos mae Gelli Ger yn bwysig iawn yn ysyddol, a mae'n jyst lan rewl i fi, so mae'n handi iawn i fi fynd. A Bentre Gelli Ger, mae yna gastell hefyd. Olion Castell Tomon y Feili. Mae yng Ngarth Gefen T nawr, chi fwy mynd ato yn glo iawn. Ond mae yna gofeb yna nawr yn Gelli Ger ers blwyddyn nawr, i dywysog yr ardal, neu arglwydd yr ardal, Llywelyn Bren. Yn 1318, fe ddilyddiwyd Llywelyn Bren am wrth rhyfela yn erbyn Brenin Lloegr. Oedd Ted Llywelyn Bren wedi gwrthryfel yn sicr. Fe oedd tywysog olaf cantre neu deyrnas Synghennydd, y cantre breiniol yn nhw'n cael oedd hi. A'r un adeg oedd Synghennydd, tiroedd Synghennydd yn ymestyn o'r Hafren lan i'r Banau. Oedd Normaniad yn dod mewn i'r fro, mae'r cestyll na Andrew Bainer a Fentre Porth a'r adur yn atgoffa ni o hynny. Ond oedd Llywelyn Bren wedi derbyn bod wedi colli'r dydd a fe dderbyniodd wasanaethu fel steward yr ardal lle byd yn dywysog, a hynny'n heddychlon. Ond oedd e'n teimlo iddo fe a'i bobl cael cam gan arglwyddi Normanaidd Morgannwg. Ac yn arbennig felly ar adeg o Newyn yn 1316, 1317, fe ddeall Newyn ofnadw ar draws Ewrop. A miloedd ar filoedd yn farw. Oedd y tywydd yn wael, oedd y cnydau mesu, a pobl ffili bwydo hunan heb sôn am dal i rhentu. A fe ddes pobl Synghennydd, yr ardal Synghennydd, at i cyn arglwydd nhw, i ofyn iddo fe pledio'i achos nhw i'r brenin yn Lloegr. A fe Llywelyn Bren draw i ofyn am gymorth i'w bobl y gan brenin yn Lloegr a cael ei wrthod yn sarhaus. A ddeth e nôl gartre a phenderfynu yr unig ffordd oedd i godi arfer. Wel, fe fethodd i wrthryfel pobl marw o Newyn yn trio ymlas. Fe gipiwyd Llywelyn yn ystod felly ar gyrion i deyrnas gyrion i diroedd ddylwn ni ddweud, oedd ddim yn deyrnas dim racor. A fe nath eisiau argraff ar y Normaniad oedd wedi gipio fe. Nath nhw beca ni brenin Lloegr am ei fywyd. A fe garcharwyd Llywelyn a'i deulu yng Nghtwr Llundain am sbel. Yna, fe ddeth arglwydd Morgannwg, Hugh Spencer, a mynd o'na heb wybod i'r brenin a dienyddio Llywelyn o flaen Castell Caerdydd, mwy neu lai, lle mae'r porth, lle chi'n mynd mewn nawr. Fe ddyle fod cobeb iddo fe yna, a dyn de, oherwydd oedd hi, gyn elynion ymhlith Normaniad, a rhaid wedi gweld ei safiad yn ystod felly, o'n nhw wedi, yn erchill bod wedi cael ei fradychu fel yna, a fe amddiffynno nhw i deulu fe
a fe ges i weso bensiwn fe, ges i feibio'n etifeddi tiroedd i tiad a'i statws e. A fe ges nhw ar y teg, gan i gynelynion nhw. Oherwydd safiad Llywelyn. Ac mae bobl hyn yn perthyn i gyfnod mell yn ôl i gyfnod o ymladd a chreulondeb a chodi cestyll. Ond wrth gwrs, i ni'n dod nawr sydd at ddiwedd y cyfnod yna. O'i ddim wedi sôn am dywysogion Gwynedd, mae'n wir flin dweud bobl Gwynedd a bobl y gogledd yn gyffredinol. Mae'r tywysogion hynny yn hynod o bwysig yn hanes ni. Ond maen nhw'n dywysogion, mae hanes nhw yn adnabyddus iawn i ni, wy'n teimlo, a maen nhw'n dywysogion o'i cyfnod nhw. Trio ail-greu sefydliadau ffiwdol. Oedd Llywelyn ap Gruffydd yn sicr a Llywelyn fawr i raddau hynny yng Ngwynedd, efelychu concwerwyr nhw. Wy'n moyn troi nawr i orffen y sgwrs yma, sydd at tywysog oedd ei lygad, sydd at y dyfodol. Ac, wrth gwrs, pwy arall ond Glyndŵr, ynddo? Yn ddiweddar, o'n i draw yn St Fagan gyda Chymdeithas Owain Glyndŵr yn edrych ar ddarn o bren, dinod ofnadw, falle trawst o'r Bont Grog yn Sycharth, oherwydd Sycharth yn Gastell, Tomen a Bailey. Mae yna fodel ohoni sy'n aseliedig ar y dystiolaeth archeolegol yn dangos hynny i ni'n glir. Dyna lle oedd Owain Glyndŵr yn byw, ac fyna oedd ei gartrefe mewn castell o brydd a cherrig a ddŵr a ffren. Just fel Llywelyn Bren yn Synghennydd, ond o'r cartre yna, fe feddyliodd Owain Glyndŵr am ddyfodol Cymru annibynnol. Oedd e yn gweld y potential. Oedd e'n gwybod bod gan Cymru i chyfraith ei hunan, oedd hi wedi bod ag eglwys annibynnol ei hunan, oedd nifer o bobl wedi dadlau dros annibyniaeth yr eglwys yng Nghymru, yr eglwys mor bwysig, crefydd mor bwysig yn y cyfnod yna. Ac oedd Owain yn gweld angen am bobl ddysgedig, felly oedd e am gael dwy brifysgol. Mae Llythyr Pennol yn gosod allan raglen pell gyrhaeddgar a beth wedwn ni arloesol ar gyfer Cymru. I ni'n gwybod bod Owain Glyndŵr wedi colli'r dydd ar ôl 10 mlynedd o rwydro. I ni ddim yn gwybod hyd heddi ble wedi cael ei gladdu. I ni'n gwybod bod i ddilynwyr ffyddlon e, fel Llywelyn ap Gruffydd Vychan, sydd â chofeb iddo fe yn Llanymddyfri, bod fe wedi arwen y Saeson ar gyfeilion, fel bod nhw ddim yn ffindo Owain. Ac i ni ddim yn gwybod hyd heddi ble welodd e gartre i ddyddiole, yna be mae wedi cael ei gladdu. Mae sawl un wedi ddamcaniaethu. Ond un peth o'i yn teimlo yw, yn gryf iawn, yw yn y bedd gyda Owain, ble bynnag mae'r bedd yna, mae posibiliadau, mae potential Cymru heddi, oherwydd yr hyn oedd Owain Glyndŵr yn barod i adeiladu ar ei gyfer e. Fe mae adeiladu castell, fe mae adeiladu dial ar ei onianau, fe mae adeiladu rhyfel, ond adeiladu sylfaeni, teyrnas, annibynnol, pobl oedd yn byw dan gyfraith a threfn, pobl ddysgedig gyda'i heglwysi a'i phrifysgolion i hunan. Tysa hynny wedi digwydd, bydde Cymru yn wahanol iawn heddi. Bydde i chymdeithas hi, i diwylliant hi, i potential hi, galluoedd i phobl hi, yn cael ei gwireddu mewn ffordd draw wahanol. Dyna beth ddigwyddodd mewn cynifer o wledydd eraill Ewrop. Yn y cyfnod Owain Glyndŵr, oedd cenedloedd newydd yn cael ei ffurfio. Yn yr Almaen ac yn yr Eidal, oedd nifer o deyrnasoedd bech yn sefydlu hunan fel canolfannau addysg, fel ysgolion y gyfraith, fel cymunedau dysgedig, ac rhaid ddim yn gweud cymunedau heddychlon, achos dyw o oer oedd yna gwmpo mes
a Chynen, yn yr Eidal, yn yr Almaen, yn Ffrainc hefyd, ac yn Lloegr. Mae cyfnod o ansicrwydd y ryfeloedd, ond oedd yna adeiladu ar gyfer y dyfodol. Oedd bobl yn gweld i'r dyfodol ac yn adeiladu ar gyfer y dyfodol fel nath Owain Glyndŵr. Ond fe gollodd e'r dydd a fe chollodd Cymru gyfle arbennig. Gobeithio y byddwn ni yn ein tŷ balch yng Ngwynt y Fai, yng ngeiriau yr Athro Emyr, byddwn ni yn gweld gwireddu potensial a gwireddu breuddwydion Owain Glyndŵr. Cewn ni weld, cewn ni weld. Fe gewch chi weld, byddai ddim yn diffyg o'i weld e.